Hello guys, mga kaguro. So, yana nga adlaw, dumayo kami ngadi ha San Jose, Tacloban City para makapag-outing kaupod an pamilya, siyempre, kaupod an mga kabugtoan ni misis, ngan an usa nga bugto pa nga nagtitikang ha Cotabato. So, shout out kan Kuya Jasmal, ano. So, asya ini an amon gindayo ngadi ha San Jose, usa nga resort nga an ngaran Port Royal. Amo ini an karigusan han mga magyaman. Kay ano nga mga magyaman, hunahunaa, ha pagsulod mo pala, ubos na an imo binadilan. Kay hunahunaa gud nga kada ulo 300 pesos an entrance fee. So, bisan pa man, kakayahon han mga kaguro, ano? So, nagpapasalamat ko han mga sponsor hini. Sponsor. Ayan, hi Mayora, ano, kaupod naton nga nasumulod na kami hini dinhi. Kamaupay man gud ha sulod hini nga resorts, mga kaguro. Ayan, kon karag nimo kumaturog, dida may katurogan. Ngan kami didi nagbibiling han amon cottage kon hain dapit. Ha mga cottage pala kamag-upay na. Ayan, so makikita nimo talaga first class nga karigusan. Bago ang lahat ay magpictorial muna para diri lugi an aton entrance nga 300. Ayan, picture, picture anay. Ngan kumita pa kin dinhi hin dadako nga badyang nga nag-viral hadto nga mga adlaw han pandemic, mga kaguro. Ayan. So, katapos an picture, tuman an badyang, katapos an picture, picture, hala, magtampisaw na kita han mapaso-paso nga tubig. Kay, ano, nabubulad man an adlaw, di mapaso-paso, kamaupay la paglinangoy-langoy. Hi Mayora, nagsirong pa dida han usa nga dadako nga mushroom. Di la ak nakakita hin mushroom nga pwede ngay-an masirongan, mga kaguro. Didto ha amon ha uma, ginhahatukan la ito ngan gintutula. Kararasa kaunon. Dinhi naman an para han mga kadagkunahan, ini an para han mga kabataan, may-ada hin mga slides gihapon. Kon karuyag mo sumakit an imo kalawasan, pag-slide dinhi, dinhi nga duro hin kahalaba nga padaruosan. Hi kaguro waray magtesting kay waray dara nga banyos para han kaiya kaluluthan. Ay, kaupay. So, may-ada hin haglaba nga padaruosan. Mag-i-enjoy ka gud. Pero usa la an akon ginbibinantayan hini dinhi, ito nga balde nga ada ha igbaw nga dadako. Kay haros tag 15 minutos bago nahuwad. Hi Jimiel naman, nagbinitay-bitay na ha ligid. Sige, enjoy. Kay amo ini an adlaw nga susuliton an bakasyon. So, ikaw, kaguro, ayaw na pag-inukoy habang may duha pa ka semana. Sige, pag-enjoy anay ikaw. Amo ini na kinihinulat nga balde kon san-o ini mahuwad. Asya na ito, tuman, nahuwad na. Kauupay la ha pamati pag nahuhuwaran, ano. Balitaw, damo nga salamat ha iyo nga tanan. So, diri ko na ini hilabaon nga aton pag-uro-istorya yana nga adlaw kay tanan nga mga bagay may-ada man ta katapusan. So, damo nga salamat ha iyo nga padayon mag-like, mag-share han aton mga video. Ini Kaguro Jim nagsisiring, God bless you. Bye-bye.